ဆိုင်ရာ ရာဇဝတ်ခုံရုံး ICC ရဲ့ တရားသူကြီးလေးဦးကို ပိတ်ဆို့အရေးယူမှုတွေ ပြုလုပ်သွားမယ်လို့ အမေရိကန်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Marco Rubio က ပြောကြားလိုက်ပါတယ်။ အစ္စရေးနဲ့ အမေရိကန်အပေါ် ICC က တရားလက်မဲ့ ပစ်မှတ်ထား ရန်လိုနေတာတွေကို တုံ့ပြန်ဖို့အတွက် အခုလို ဆုံးဖြတ်တာဖြစ်တယ်လို့ Marco Rubio က ဆိုပါတယ်။ ဝန်ကြီးချုပ် Benjamin Netanyahu အပါအဝင် အစ္စရေးအစိုးရ ထိပ်တန်းအရာရှိတွေကို ICC က ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ခဲ့တာ၊ အာဖဂန်နစ္စတန်မှာ အမေရိကန်စစ်တပ်က စစ်ရာဇဝတ်မှု ကျူးလွန်တယ်ဆိုတဲ့ စွပ်စွဲချက်အတွက် စုံစမ်းနေတာတွေကို အကြောင်းပြုပြီး Rubio က အခုလို တုံ့ပြန်ဖို့ စီစဉ်ခဲ့တာ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam. Onorár muúntu aijja aigiyé goi, aijja óilde 11 tarík, 6 mac, 2025. Alhamdulillah, onoráre aijja kessú Rohingyar babote hotá hoiyum buli acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya, aijja duwá uggwá murubbi sáb, uggwá añárar boin, ar uggwá añárar murubbi sáb, aijja duwá dui tin zone hotá hoiyum. Hotá ekkán 2 minit lamba óile bái, yián ki goríba? Zeddúr fúni faro, faidar mazé tákiba. Alhamdulillah, cúkuriya. Aijja dui tin part loi hotá hoó zaibo. Ar duniyar international babote kessú hotá hoó zaibo. Ar Arkanor bútore tuáñrare yiántu dui din age kessú hotá hoilam de, onora fúni faijjíla. Alhamdulillah, cúkuriya. Añára honó hotár mazé misá hotá no hoiyum bái, añára misá hotá no hoiyum. Hári no faille maincór zoriya misá boni zaigói de. Misá hotá honikkattú hoibolla mone no hoó. Maincé hodún hoó de héndilla noiya noiya banai banai hotá hoó de héndilla bútore añára no. Añára hókkor búzi zaibolla sai. Kessú kessú maincór zoriya añára gollotot fori zaigói de. Eçé gollot hoó de hondilla no hoó faro né? Misá hotá hoó de. Eçé uitará zodi mariyóre zodi cót cót zodi Mog bagi mariyóre gola felai zodi gile, híyan zodi maijjé en goile, híyan misá hotá hoiyé en hoó. E híyanore hoó de misá hotá. Cúkuriya. Yiántu añí yar age dui din age onoráre tuli dóijjilam de, Moge goru diyé hoó de iín, beci beci kúci zahir goijjé de, tuáñra deikkó, añára Rohingya cattá boda de, lamba boda dui zone hotá hoiyé de. Hotá ekká héndilla mikká ói zagói de bái, en zor dile matá en goré de. Héndilla ói zagói de toratori. Mind no goijjó maa boin, baf bái, zetará fúnor. Cúkuriya. Ar uggwá, añárar uggwá gura boin more 50 zonor uore di video yián. Yián hoó de tuáñr mediar mazé ekkán tuló na. Añí hoóidde social media ma viral ói giyé, viral ói giyé, tuñí ekkán tuáñr media ttu tuló na engo. Te ki hoitam ere murubbi ókkolore tuñí zuwab diba, hozonore zuwab diba diba. Añárar uggwá gura boin Bangladecor kemottu. Cúkuriya, onoráre dui parle Arkanor babote, Amerikar de, Israelor babote, mazé ICC r babote ki soler de, kintu cúruttu tuáñrare fúnai, inor babote kessú hotá onoráre hoiyum buli Rohingyar update hísabe onoráre hoiyum buli acá gorir. Cúkuriya gorí añí hotá cúru gorí, alhamdulillah. Tuáñra fúinno, bari gorí fúnai, lamba fúnai añár hísabe. Bari gorí onoráre fúnai. Ehón bóle ICC ttu sairgúa dhoóñr dhoóñr ukilore Amerikar Donald Trump e nóta zade bolaiyé. Hotá buzó né onora, hana buzíbolla, eçé Borma hotá mazé cúru goijjé de. Lekár mazé yó cúru goijjé, alhamdulillah, alamottú añárar kessú murubbi ókkole hotá hoibó, onora fúni faribá. Hono osubida nai. Hotá ekkán 2 minit lamba óile ki goríbo báiye? Fúnibolla cesta goríba, deri lamba no goríbolla beci cesta goríba. Tóile báiye, cúkuriya, tóile ICC ttu sairgúa dhoóñr dhoóñr ukil galla, Amerikar raza zibá niki Trump asé, híte de asé, ítaralla complain goijjé, ítarare lamai di felibolla, ítarare de asé niyala dibolla, ICC ttu mani endilla tambara goijjé. Tóile híyan kiyólla goijjé de, hoitó gile Rohingya zati Islam kolma foijjé de, kolma manodde, Allare manodde, nobire manodde, hé tara cúndor gorí fúniyo. Ar hás gorí Bangladecor sorkar óite, Doctor Yunus sáb óite, zedún asó beggúne ekkána gorí diyan di hanar mazé fúniyo. Toi tara, Netanyahu, giya, Amerikar Donald Trump guccá ói giyé de kiyólla hoór né, lal funda guccá ói giyé de kiyólla hoór né, añí tuáñrare hoi. Lal funda guccá ói giyé de, eçé duizon guccá ói giyé, ekzon de asé, hítarar gurufottu niyeli giyé, zibá Bortaniyar raza asé, híte de asé Netanyahure ICC r mazé warrant of goríbolla, dóribolla, warrant of goijjé de yíanolla buli tará sairzon ukilore de asé lamai di felibolla Amerikaye ciña gorí diyé. Hotá buzí faijjó né? Toi kiyólla hán goitté gile, Netanyahu Israelor zibá niki Israel asé wa, Israelor Netanyahu re, ítara bóle warrant tók goijjé de, dóribolla warrant tók goijjé de, genocide goijjé de, yián de asé fawa goijjé de étolla. Hotá buzí faijjó né? Toi ICC ziín niki ukil ókkol asé, hítara ki goijjé de hoité gile, Folostinor mazé ziín niki maa boin ókkol fúrai félaiye lakor uore, iínor dekí baade Amerikaye Afganistanor mazé héndilla beca beci naisai goijjé de, zulum goijjé de, híinor cúdda milaiyóre de asé tará dekíyóre baade ki goijjé de? Ítara warrant tók goijjé de uá. Ya Amerikaye eçé giya Amerikar gaa mazé baijjé mottor, ya Amerikaye de asé, uitarare notice di félaibolla, uitarare lama di félaibolla, niyala di félaibolla, ki goijjé de? Dorhas goijjé de ICC r mazé. Buzí farottá onora. Eçé ar mottor Bortaniya raza zibá asé, Netanyahure, case bazaiyé de, ICC ttu warrant tók goríbolla niyalaiyé de híyanor mazé, Bortaniya raza bóle ítara gurubottu eçé fanga soba fanga ma tiya diya fore, hé gurubottu dá neli giyé hoódde. Buzí faron né baf báiyain maa boinain? Tuáñra ya Amerikaye ki goríbo de, Bangladecot aiyóre ki goittó sail de, yían de ya tuáñra beci bála gorí buzí faijjó. Amerikaye Rohingya fúraibolla aiccíl de niki, Bangladec fúraibolla aiccíl de niki, Rohingya fúraibolla aiccíl de? Rohingya hodin hono gana tudda nai. Amerikaye Bangladecóre gili félaibolla aiccíl de. Tuáñra ya dekí faijjó, zani faijjó. E lalfunda ókkole, e Buddhist, e dórmo mane de ziín asé, iíne Rohingyare honodin, Rohingyare honor, Musolmanore honodin muúmikká zaite dibo mone lage né? Há? Buzó né tuáñra kessú? Hotá buijjó né? Buzí tuzi faron né? Ziín niki Mogor bada zibor, ziín niki Israel ki aiccé, Mog bagi ki aiccé, héçe bec kom nái to. Hoiyúm tuáñra lamattú ya fúni faribá. Arkanor babote hotá hoilé fúni faribá, onoráre aññí cúndor gorí buzáiyum. Duniyair mazé bazi ól, boddo ól, eçé ar zone kabbá kula zamma lodibo, lodibolla bisaror ICC r mazé yala Netanyahure warrant tók goijjé de yíanor mazé zodi Amerikaye zodi ítara ICC ttu dhoóñr dhoóñr ukil sairgúa zodi lamai di féle de, lamai di félibolla zodi cók goijjé de hoité gile, tóile yá Min Aung Hlaing galla, Min Aung Hlaing gare ICC r mazé tulibolla giya goijjé de hín, íte keéngorí goríbo, ónte tuáñra hoilla gorí biccác goró de. Há? Rohingya zati baf báiye, te hétolla hoitó saidde, zar hók te mari loiyóre nize baze zodi loi no farór en hoilé tuáñrare honó ICC ye, honó Amerika ye, honó Bangladece tuáñrar hók tuáñrare loi no dibo. Tuáñrar hók tuáñrattú lowa foijjé de gile Bangladecor kemor mazé bour bukuttú algoi zai foribo. Beçi baindor muk sai no faribá. Fua duwá tákile uggúa duwá dewa lagibó, tinnúa tákile duwá dewa lagibó, duwá tákile uggúa dewa lagibó. Eggúattu salgana ezzon ezzon za foribó. Arkanor mazé Arkan yián nizor dec nize loite hodún loiyóre tuáñra, baade sallalla mari mari tuáñra Arkanot zaita turu. Zindigit no faribá tuáñra. Dekó to. Lalfunda ókkolor halot dekón nai. Héndilla goríbo diya tuáñrare ya. Asté gorí geñi sibi di, kiyá Musolman de hétolla wa. Ya Amerikaye zibá foddoti loil, ó Allah beci hárai, Allah beci dhake dhake bazi ól. E Bangladec cán ettór ekkán batar tolla hon zaga, yiánore gili félaibolla sail diye ba. Hode. Are yar no faillé de ya Bangladecottu, aññí onoráre cúndor gorí detail sáte buzái di. Bangladecor bái ene murubbi ókkol, Bangladecor public ókkol, Bangladecor public de beci alhamdulillah, mashallah. Hodún hodún bái endor hotá tará fúnile de Allah gorí homot de. Iín sák gorí ore media hái sini hái foran de bolo. Aijja adá gonta naki age ekzone hoódde, bana Ruáinggare deké de. Hotá buzí faijjó, yián to añárar boine hotá hoibi ya. Fúni fariba, añáttu beci gom lage, mashallah, alhamdulillah. Boinor demakor mazé añára aní dók, añí lamat tuáñrar fúnai, cúndor gorí fúni fariba. E Bangladecor hodún hodún bái ene beci no, dui sair zon, fañs zon táibo fura Bangladec mili. Ekzone hodún age hoódde ki, hoóde Daktor Yunus sáb hoóde añáráre hoóde Arkanot de foçóre, Arkanor Ruáingga hoóde beggún eçé loi aiyó. Eçé aní aní thala, thala Bangladecor mazé. Hoóde fuain biyar de biyar, biyar de biyar, biyaiyóre hoóde agagura serai felaiyé hoóde. Ukiya hoóde agagura serai felaiyé, Bangladecor báiye goi hoóde. Beci corom lagon sá bái. Tuáñr dóilla maincór zubanottú, tuñí musolmanor zubanottú hotá yián hoódde yián, tuñí de to uggwá kúni. Kiyólla hoór né kúni de? Islamor mazé yián nái de, nizor fuain cuain dabai háiyore indicé mari félai de, hín musolmanor kanunor mazé nái. Tui fuain biyar diyan, tuáñttú gom no lage, tui fuain biyar kalla, dabai kalla, háine gozor, héen goittó sóo diri. Hotá tuáñr hotáttu yián niyele duwa. Tui tuáñra biyar di hín keni de? Eçe, heçe fúñt zaba diyé de niki? 10-12 lak Rohingya aiccé de hín tuáñra no dehór? Te héçe beça beçi ta asé de, ítara giristi goille fuain cuain óibo de tuáñra no zano né? Niki héçe fúñt zaba diyé, niki semet zaba diyé dibo? Héndilla gollot hotá hín tuáñrare no hoibolla mana goijjé no ni, barbar hotá hín kiyólla hoó? Héndilla no goijjó báiyain, hín gom no. Insánor dil hodin báñgi no fare. Kúdar ekkán Allar ebadot goré de, mosóit bainné de, tará guná goré de. Tuáñra hotá hoó de, Rohingyar dilor mazé ocánti lager no né? Buzí faijjó né? Héndilla gollot hotá no hoiyó báiyain. Meherbani gorí Allar waste. Añára tuáñrare honódin biyadobi goríbolla no sair Bangladecor báiyain. Tuáñra barbar hoó de fuain biyar, fuain biyar, hoó de serai felaiyé, leçai felaiyé, hoó de dim di di borai felaiyé. Dim no diyé héçe giya dibo niki? Kuñuror dile engiri engiri fúñibo niki? Beci betolla hotá aiyé báiyain. Hotá héndilla gorí kiyólla hoó de? Nahi no hoilé gom no lage de né? Cúkuriya báiyain, hotá lamba ói zargói. Toi Bangladecóttu Cinare beci cúkuriya gorá foribó. Macállah, alhamdulillah. Ei Cina ate bate dal goi de. Bangladecor mazé zettór mazé eçe ek pora ouni feeling, feeling zettór mazé diyan tinnan fargarai de dikké, Amerikaye hoó de, "Ó baf le, eçe de, Afganistanor goi óibo mamala." Afganistanor goi fura berai de Cinaye. Noóile tuáñra engiri han laga di, suk laga di, diyan laga di, suk ói. Afganistanore fura di, Afganistanor mazé zedún mujahidore mal diyé, beggún Cinaye diyé de. Iyá yó Cinar zettót halot hóraf dikké, ate fate daiyóre, giya Amerika zai, Amerikar zin niki Rohingya samic hodún asé, ítara dhahaiyóre hoó de tuáñra hok, tuáñra mari loibo, ítara kili maribo, ítara dhanda bole, ítara eçe Arkan zaibo. Ítara Rohingyare dhahaiyóre thiañ loibo de. Ítara yián, ítara dhanda bole eçe Arkan zai maramari gori, ítara eçe zaibo niki? Ítara Amerikar nationality ola. Buzí faijjó né? Tóile Bangladecóttu Cinare beca beci cúkuriya zana foribó, congratulation zana foribó Cinare, Cinare. Ei Cinar zoriya Amerika dai óiye de ziba foddoti loil, India loi, Amerika loi, Bangladec loi ziba foddoti loil, iba guarantee goittó. Halot saiyóre, zettór mazé Bangladecor zettót Hefazoti Islamor, Jamat Islamor murubbi loi zettót dol óiye, ó baf le, Amerikaye hoó de eçe to hala zobor háf asé, hala antara háf asé, eçe no háribo. Sóñr uore gór dóri en goi, dai óile ne, ega gore bekkún giyói ne. Fos ói giyói, fos ói giyói. Ítarar demakor mazé ziba ainné, iba fos ói giyói. Indiyar, Bangladecor, Amerikar ziba niki planning loil. Te Daktor Yunusottú yó hoó foribó kiyólla, Lalhundar uzu hoó foribó kiyá, ar Daktor Yunus hoó de híba, añárar murubbi sáb, dhoóñr baba ri, ibá añáttu dhoóñr baba dhaka foribó kiyá, ibá hamot asé de tolla. Foila yar age Sheikh Hasinare dhoóñr baba dhakilam no, kiyólla añáttu ziba aibó aiyók, ibáre dhoóñr baba dhaka foribó, dhoóñr baba dhaka foribó kiyá, ítara decor mazé zaga di de tolla. Tóile añárar ziba niki Doktor Yunus sáb asé, tuáñra ibá loi goiccó no fariba. Kiyólla hoó né? Amerikaye neitte hoile neça foribó, boite hoile boca foribó, fen kúli felaite hoile fen kúli fela foribó. Ibáttu ain no goijjó. Mesalot hoóidde, example didde tuáñrare. Kiyólla yián fusár lola. Héndilla kiyólla? Doktor Yunus sáb hoó de híba Amerikar nationality ola. Ibáttu héçe nationality asé, IAC asé. Eçe óilde to óilde noóile honikka théng baijje engile to zuite gorí zaibo ibá. Ibáttu India ye zan foribó, Pakistan e zan foribó, Amerika zai faribó. Hotá buzí faijjó né? Tóile híbar loi tuáñra duk dóri no fariba. Te ibá ye uite bafe murubbiye ziyán hoó yián, ibáttu fúna foribó, decor razaye zodi public ore hoó de gele, hámaká yián fúna no foribó né? Tóile fúne deri, fúnto sair. Eçe halot hóraf dikké de. Ehón Bangladec hoó de yián uggúa fanar doinna maiyafuain dóri. Te Bangladecor báiyain guccá no óiyo, tuáñrare añí mesal di hoito saidde, mesal no dile buzí no fare de añára Rohingya etolla. Rohingyar ekká mesal diya fore. Bangladec hoó de yián Uggúa fanor duainna maiyafuar dóri kiyólla hoitó gile, fanor duainnar héçe zodi muzaile mori fan bana diya foribó. Uggúa zaile uggúa diya fan bana diya foribó. Uikká lamba mikká no hoóidde, ikká hoilé tuáñr duk lagibo de tolla. Tóile Amerika aile Amerikar loi hoó forer, India aile Indiar loi hoó forer, Cina aile Cinar loi hoó forer. Kiyá? Hala Hasinar dóri loi giyói de. Ítarar halot héen loi giyói de. Buijjó né? Te étalla meherbani gorí Allar waste Rohingya zati baf báiyain, tuáñra ar ekzonor acá gorí zodi boi táko de óile théng thung uwa gorí fotó tut dile Assam bori buli zodi théng thung uwa gorí boi táko de óile ebbe zindigi bór héilla fittó óile mazá zaiba goi diya. Fiçer mazé bek fuain átot, beçi fise fise. Uggúa fuain uggúa átot. Zikka zaikka micca dóriban dóriba de. Tuáñra eçe beci cánti mazé asó niki? Bidecor mazé asó tuáñra? To Saudi Arabor yián saile tuáñra buzí no farar na? Lassa lassa gorí félai no ne? Doli diyóre, scuba dhaliyóre, óre loi zai loi zai, gari loi bori bori, ikka tala belor bede. Eçe uggúa murubbi sáb hoódde, añár WhatsApp mazé diyóre murubbi sáb hoódde, hoódde tuñí hoiyóre hoódde ki gorí faribá, tuáñlla hono faida no óibo, ítaralla hono hotá no, naf no óibo. Añí faida óibolla hoóidde no to, tuáñra yar age cúndor gorí 800 tala, 12 tala gór bañdiyóre, hodún gorib gorib manúic asé de, ítarare bára dita duwa, mac no furaite zaiyóre cúndor gorí góttu baijjaiyóre mal saman diyóre tiañ foicá niya góttu niya laita de. Ar furan furan héçe óiye de fuain ín asé, Saudi gualaita de. Hín tuáñra to fara giyé. Hín hoóde hók hotá hoó no fare duniyar mazé. Hoóde tuáñlla kessú faida, faida no óile Allah faidalla hoóde na, koumor faidalla hoóde. Koumore buzái diyóre dile ma aníbolla hoóde. Héndilla ar zonore no gorí sen goríbolla hoóde ri. Tui fóbar faiyós de yián loi, tui gór bañdí faijjís de sair tala. Tor dec sitta uggúa báiyor ibá tui tiañ nai ne, ibáre to 4 mac, 6 mac, 7 mac, 8 mac, sóa bori bori ne, tar hítar to hamai hamai loi ne, góttu kengori niyala de os. Há? Tar hodún tor héçe óiye de fuain ín zodi noiya manúic giyé, tor Bangalla Rohingya en gorí kela forisoy no de. Te yageniye rasta rasta zura goron no na. E gozob ín de guaicca salan de uite, e kuñra zimma ítara ore, ítara ore no goron ni. Hotá lamba ói zargói bái, ki hoitam. Cúkuriya gorir, alhamdulillah, hotá ya lamba ói zaibói. Tóile bái, ene yala de asé, ekkana gorí ore yiántu, faille yó boindar gán fúnaiyum, noóile de asé lamattu, añí de asé clear gorí diyum, ar mattu mazé fúnaiyum. Cúkuriya. Tóile yiántu ekkana gorí ore, onora yiántu uggúa añárar murubbi sáb beggún mui hoilé mottú asé hotá sorge de, étalla mui manúic loi aiyum de, kiyólla hotá ful hoódde thíkile lamar mikká zaite zaite hotá gorom ói zagói. Maincór halot dekíle, hotá buzí faijjó né? Te yián Allah bólibo. Te tuáñra mind tain no goijjó báiyain. Mind goródde thíkile tuáñra ocántir mazé tákiba. Tóile yiántu añárar murubbi Mistor Abu Majed sábe kessú hotá onoráre Bormar Arkanor babote, Mog bagi goru di di hínor babote, íba ekkana murubbi añárar mastor. Boc umor 60 bosór óiye de, umor óiye de guáinla añárar murubbi sáb mastor. Tóile íba houk, te añí hoilé ekkana tuáñrattú gom no lagibo ki, ek bát gorí gat bazi uille mottor ocánti lagibo. Buzí faijjó né? Ki añárattú to direct rasta bái gor goijja gorí duni duni za ore to. Te añára hotár sosare zagói dibo. Étalla murubbi sáb loi ede onorar monto fúañti ede añí hotá no zani de no. Beci bála gorí zani. Te bolla de kiyólla hoór né, hotá gorom mikká ma beci gorom ói zaibo de étalla. Ekka ekkana theli dibálla sai dibo murubbi ókkolore. Ítara aiyó, aiyó online duniyar mazé tuáñrare buzók. Endilla ar cúkuriya gorir. Toi boindar gánore añí farile lamattu amto fúnaiyum incállah onorare. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorir murubbi ókkol bála asó buli ore. Arkanor zominor maze Mog bagi, Mog dahati ine de asé, ki cúru goijje Rohingyare loi ore, onora sóiya duniyare sók bandi bolla. Ar zin Rohingyar murubbi ókkol de asé, Rohingyar hókolla buli ore, hoiyore de asé zin, Europe, Amerikar maze de asé, Rohingyar activity gorer hor, itarare sók bandi bolla, bula baikka di bolla. Arkanor zominor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore loi ore ki tomacá cúru goijje sóiya. Futu dehódde zendán mui icára diyum, Mog bagi uggúa Rohingyare kurbainna goru der fán gorí zan ekkán Rohingyare loi goru maijje. Yián nisottú lekédde, Mog bagi e bari ódde híbaye Rohingyar zin de asé sifayi tamam ókkol asé, sodor ókkol asé. Ítarattú kurbainna ódde goru kini diya forer, gorib gorib Rohingya ókkolore en hoiyore, sodor ókkolottu thiañ foicá tulatuli gorér en hoór. Yían nicottu lekí de tarík óiye de Julai macór 10 tarík, 2025. Nicottu lekí de Islamor dormo mozin. Islamor dormo mozin kurbanor id, kurbanor id óibar ek háfta age. Buijjó né? Islamor dormor kurbanor, kurban aibar ek háfta age lóti bóle Mog bagi e party ódde ítara Mongdu ódde Budirongor maze cóorottú, endilla fara ókkolottu, yakku ókkolottu, Rohingyar zinda asé, sipahi tamma ókkol asé, ítara sai saiyóre de asé, foicáwala, foicáwala sipahi tamma ókkol sai saiyóre, thiañ ókkol tuler, en hoiyóre lekí. Yían nicottu lekí de kurbanor idor maze gorib gorib zin Rohingya ókkol asé, ítarare de asé goru kini dibolla, kurbainna goru kini dibolla, mani thiañ ókkol de asé ítara lager en hoiyóre de asé, e Mog bagiye, ó Rohingyar de asé, tuangor, tuangor miza ókkol asé, family ókkol asé, ba, ítarattu bóle, tuangor asé, ítarattu bóle, ek miza ttu, uggwá family ttu, 50,000 óite 1 lak foijjonto de asé, thiañ foicá ókkol tulatuli, tuille bóliyóre, hé elakar uggwá maincé hoiyé zibá nam no hoór. Yían nicottu lekí de, nizor hefazotolla bóliyóre nam no hoó de uggwá Mongdu cóoror uggwá manúic. Nizor hefazotolla íbaye nam no hoó. E manúic ki hoó, íba Rohingya, íbaye ki hoó? Hoó de añárar enti cánda hoó de tuangor. Tuangor, tuangor miza ókkol, family ókkol asé de tuangor miza ttu 50,000 thiañ dóre tuille de hotá yían hoó de misá no, yíanor inkar gorí no fare de endilla ekkán hotá. Mog bagi ókkol añárattu lager en hoiyóre hoó de thiañ tuille. 50,000 thiañ tuangor family ttu. Buijjó né? Yían nicottu lekí de, hoó de, ar dhákottu Rohingyar zin hoó de, sipahi tamma ókkol asé, sipahi tamma mani sodor ókkol zin asé, ítarare sai saiyóre bóle Mog bagi ókkole ítarattu thiañ tuille de 5 lak óite 10 lak thiañ foijjonto. Buijjó né? 5 lak óite 10 lak thiañ foijjonto hattú tuille de sipahi tamma zara asé, sodor ókkolottu. 50,000 óite 1 lak thiañ tuille de hotáráttu, ó tuangor, tuangor zara ekkena losor foicá faribá, ítarattu. Buijjó né? Ítarattu tuille de, 50,000 óite 1 lak foijjonto. Ar zin sodor asé, endilla sodor ókkolottu sai saiyóre 5 lak óite 10 lak foijjonto thiañ tuille en hoór. Buijjó né? Endilla thiañ hodún, lak bóle, mani 1000 lak foijjonto bekkúne tuille ítara. 1000 lak foijjonto Mog bagiye thiañ tuille. En hoór, buijjó né? Tóile nicottu aró lekí de, 2024 or maze hoó de Mog bagi ókkole military ókkolor lorair bahana di, ei 2024 or maze military ókkole lorair bahana diyóre Rohingyar fara ókkolottu Rohingyare zobordosti gorí farattú de asé nelai diyóre ítarare de asé refugee banai félaiye. Refugee banai bade ítarare de asé zin goru, moóic, cócon ókkol accíl. Miyé muthúa mani agona Rohingyar goru moóic ókkol, endilla tará doulot ókkol, íinor de asé ítara síngori félail. Buzó né? Hoótte 2024 or maze military loi Mog bagi loi lorai baijjé diya, Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor fara maze zai military lorair bahana di deháiyore, tuáñra farattú zogói en hoiyóre, ítarare farattú nelai diyóre, ítarare de asé refugee banai raikké decór bútore. Yar bade Rohingyar zin tará farar, Rohingyar zin sompotti ókkol asé, goru moóic ókkol, beca beci, buijjó né? Endilla lak lak Rohingyar goru moóic ókkol de asé, Mog bagi ókkole síngori félail de asé. Toi ehón zin de asé Rohingyar der, ehón zin der íin, e goru moóic íin der de. Hotá buijjó né? Ehón zin der, kurbanilla buli hoóre de asé, íin tarare de, íin der de. Ehón thiañ tuille de híin no. Ehón thiañ tuille de híin no. Mog bagi ókkole salaki saiye. Íin hone hoódde, ó Mongdu hárir manúic íbaye hoódde, buijjó né? Age ziín bahan, lara bahan diyóre Rohingya ókkolore farattú duñrai diyíl ba. Tará doulot ókkol fail, goru moic ókkol de asé, tará kobza gorí rakíl Mog bagi ókkole. Toi íin de asé ehón, ó de asé Rohingyar gorib ókkolor híin dedde. Thiañ tulédde híin no, tará bacor, bacor maze thiañ zoma gore. Thiañ híin diyóre kini dedde no. Eén hoitó sadde, buijjó né? Tóile nizottú de asé aró lamba gorí leikké mor bái eén. Endilla Mog bagi ókkole de asé, Mog bagi ULA party hoódde, íba yadde, e party hoódde, ítara. Beca beci Rohingyar de asé, endilla doulot ókkol yar age de asé, singuri felaidde asé. E baade ítara de asé, híin de asé Rohingyare ehón dedde. Híin ehón ziín thiañ tulér, tuáñre dedde no hoódde. Zane? Endilla aró de asé Dahor farattú, Dahor farar de asé uggwá manúic. Hon íba ye hoódde, añárar farar maze hoódde ehón haliyan 280 án gór asé. 280 án gór asé de eçé goru diyé de bana duwá. Ei hiya. Edúkkun tiañ tulí, edúkkun Rohingyar goru muctara kobza gorí baade Mog bagi ókkole. Toi ó manúice hoódde, Dahor farar manúice hoódde, Rohingya hoódde, añárar farar maze hoódde 280 zon manúic asé. 280 zon manúic asé, añáráre goru diyé de bana duwá. Hotá buijjó né abar? Aró nizottú eçé lamba goillé ki, añí dur lamba no zair, mor bái ain. Te eçé hotá óilde ki zano ni? Rohingyar zinda asé, gorib gorib Rohingya ókkolore kurbani dibolla buli Mog bagi ókkole goru kini diya forer hoiyóre, tuangor tuangor Rohingya ókkolottú de asé, tiañ foicá tula tuli gorer. Iín hono tiañ iín loiyóre goru kini de no. Zeçé 10 lage eçé dedde uggwá. Ó duniyare deháibolla, duniyar sobut loibolla, itarare derfán gorí, uttú dehó diya, éilla gorí foto mariyóre, duniyare suk bandiyóre, zen Mog bagi Rohingyare de asé hefazot gorer. Itarare de asé, mani insaniyot ókkol dehádde, Rohingyar sobut ókkol, duniyar sobut ókkol loibolla. Mana duniyar sobut no, Rohingyar zin murubbi ókkolor activity ókkol asé, zin bekuf zekuf, zin hoduna gada mara hoduna asé, januar mara hodun asé, giyan aiya bekkín no, januar mara, gada mara hodun Rohingyar activity asé duwa, Mog bagire, Mog brother hoódde, Mogor kanun mozin solibálla hoódde, honokkan kessú, honokkan geddi gaboi sara Mog loiyóre. Ei zone, itarare yó suk bandedde. Iín añára SIR Rohingyare hoilla gorí musaada gorír. Lekin muúntu bátor musaada dehá, Rohingyar zubanor maze ekkán mesal asé duwa. Muúntu bátor musaada dehá, fisóttu laçí toiyar gorí raikké itara. Buijjó né? Fisóttu laçí toiyar gorí raikké de íba no dekér. Rohingya koumor murubbi íne no dekér. Buijjó né? Tóile iín goródde hálla, Rohingya koumor murubbi hodún gada marka asé, goru marka asé, duwa bekuf. Itarare suk bandibálla de, fura duniyare suk bandiyóre, duniyar sobut olla buliyóre, e Rohingyare de asé iín, tara goru mari mari, e Mog bagi ókkole ham iín gorédde mor bái, buijjó né? Endilla ekkán no, endilla házaro hóbor maze uçí aiyé de asé, ar iínore, misá hásá iínore de asé itara, mani hásá dhoraibálla, mani misáre hásá dhoraibálla buli, ar dháñttu Mog bagi ókkole media ókkol tuli raikké, ere foto ókkol itara der, video ókkol der, Rohingyattu de asé, interview ókkol der, añára en cúndor gorí raikké, añára bekkún azad, ehón soli feri fari, no fúnonne, Rohingya ókkol tarif gorédde Mog bagir, ar dháñttu iín de asé, tara interview ókkol loiyóre video gorí gorí, itara Mog bagir andar hodún media ókkol raikké duwa, itarare de, itara de asé, duniyare de asé, misá hásá iín share goré. Zen duniyai de asé, iín hásá buli buzé fán. Take Mog bagi ókkole duniyar sobut fa fán. Akeri hotá óilde itarar, en adika hotá óilde, itarar moksod óilde, iín duniyar sobut olla de, Rohingyar gada mara hodún murubbi ókkol diya. Mog bagi ókkole de asé, hono geddi gaboi sara, honokkán saisuk sara, Rohingya ókkol Mog bagir hukumotor tole zogói en hoódde, Mog bagir añára milita gorí en hoódde, endilla hodún gada marka, januar marka hodún, Rohingya murubbi ne niya, iínore suk bandibálla buli, Mog bagi ókkole iín gorédde, mor bái, buijjó né? Halaki Rohingyar public hono dur bekuf nai ehón, Rohingyar public iíne ehón, tara Rohingyar murubbi ókkol di tara tonora bout beci buzé, bout beci buzé. Ar zana maze, e cokkor, Mog bagir cokkor, iínor maze Rohingya honodino no aibo. Zedilla gorí furor goi, honodino Mog bagi e zalem ókkolor cokkoror maze Rohingyar public no aibo. Há, aibo, yar age hoiban Rohingyar gada mara, goru mara, januar mara, hodún murubbi asé, itara aibo de. Buijjó né? Itara aile yó Rohingyar support sára ehón itara kessú gorí no faribo. Rohingya koumore hoiyum de, ó bái, en ettefak de unity zeddúr óiye eddúr loi, no dinor hono bola zirai no fariba. Zeddúr óiye eddúr loi, Arkanor zominor maze hókolla buliyóre juddojohod gorédde itarar fúañti left gorí, hók lagedde óile Arkanor zominore ador muhábbot lagedde óile, Arkanor zominor maze ar ebbar zodi din Islamore tuthong goitto mone hoile, hókor jomator fúañti left goríyore, Allah, Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, Arkanor zominor maze juddojohod goró goi. Toi hókor lot faiba, azadi lot faiba, mori gele goi cóhid óiba. Baki táile azadi yó faiba, gazi yó óiba. Duniyait ó faida, ahérat ó faida. Yián de añár torfóttu ahéri message fura koumore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, masha, beca beci cukuriya, hás goríyore kessú nizor beri maratottu aiyóre kessú koumore zatire cúndor gorí buzái dóde, yiánor maze beci beci hámica añí onore beca beci cukuriya gorí, hás gorí one añáre kessú hotá tara hoiyóre defeçóde, yiánor maze beci beci añí onore cukuriya zanair. One uggwá añárar dhoóñr dhoóñr báiyor bafor boicá manúic. En thaimot dó aiyóre koumore cúndor gorí buzái dóde, yiánor dó beci beci onore cukuriya. Toi báiyain, cúkuriya gorír, toi yián to macá óiye kessú hotá hoiyé, onora fúni faijjó. Toi ítarar ekkán muúntu diyóre, añára murubbi muúntu diyóre hotá hoi dibo, ekkán thánda mikká óibolla. Gorom ói zagói de, dhais gorí gorom ói zagói de. Rohingyar hodún hálot dekíle gorom ói zagói de. Toi tuáñra Mondhúr mazé zetará accíla, gal siri siri, edún Mog kuñuror zil niyala, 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 erá añáráre Mog bagiye goru diye, giya diye, ede hotá neeli aiyér. Corom no lage? Maan ek bukul loi, hon bukul loi ere foto mari giya mari de, ódde corom no lage? Háiya corom nai? Tor di doiyus ókkol. Hénke Mogor dim ziba, anda ziba de félai de añárar. Entu hoile yó, añára gottá ar boli hoi de na, laga koumore buzai de na. Inna, beci cúndor gorer, beci, macállah, macállah. Beci azadi loi loi re sáte mane ki, military latta mazé de ítara hénla azadi no fa buli. Uggwá Honda, uggwá goiccal Honda, Honda iye uggwá hoó de. Buijjó né? Ó Allah, cúkuriya báiyain, maa boináin, baf báiyain, bec kom gorí maf gorí diyo. Ar hás gorí ere next video mazé ar kessú hotá asé, añárar uggwá boine hotá hoiye lamba kessú plan rakí dir, next video mazé onoráre fúnaiyum. Cúkuriya gorí bec kom óile maf gorí diyo, maa boináin, baf báiyain, ziíne añárar muhábbot goró, support goró, share goró, comment goró, de murubbi ókkol zedún asó beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.